Benvenuti ragazzi sono Rappo, bentornati su TheHeadGaming Oggi vi porto una cosa un po' diversa dal solito in quanto tra poco la scoprirete Ma innanzitutto vi faccio gli auguri, spero che stiate passando bene le vostre vacanze E ora dopo questi auguri appunto vi vorrei dire che stiamo cercando di portare sul nostro canale cose nuove Come vedete questo per chi lo sa, credo la maggior parte di voi dato che giocate a GTA Ma comunque per i più giovani questo è GTA San Andreas Secondo me il GTA che è il padre di tutti i GTA In quanto GTA 5 appunto per chi appunto avesse giocato come primo GTA 5 Non sa che esiste questo fior di gioco che è GTA San Andreas Io l'ho giocato come cosplay editor al suo tempo Ma per coloro che non sanno di questo gioco che è davvero secondo me il padre di GTA Appunto abbiamo deciso di fare un walkthrough del gioco Nel quale appunto vi farò vedere ogni missione, ogni dettaglio del gioco Appunto giocato sul tablet, su un iPad Ho giocato su un tablet, su un iPad perché non lo voglio registrare su PlayStation 2 Dato che dovrei fare un casino della madonna Ma soprattutto lo registro sull'iPad perché uno mi viene più facile a me E due, dato che l'han fatto anche sull'iPad Molti di voi non lo sanno ma l'han fatto anche sull'iPad E lo trovo una gran cosa perché oltre che giocare sulla console Lo si può giocare anche quando si è via o comunque in tutta libertà dove si vuole Quindi ragazzi io spero che con questi walkthrough del gioco Sia le persone che non l'hanno mai giocato Sia quelli che l'han già giocato Rivivano questo gioco che secondo me è davvero un gioco fantastico E diciamo che all'inizio di ogni video ci sarà un breve commento rifatto da me Nel quale dirò giornalmente sul canale Oppure cose relative al gioco, cose che mi tornano in mente, ricordi E poi appunto dopo questo breve commentary Vi lascerò completamente all'audio di gioco Quindi sentirete integralmente appunto Cosa fa il protagonista nel gioco, il famoso CJ Che è appunto il protagonista di tutti i protagonisti Come tutti voi saprete E niente ragazzi, quindi Dato questa breve introduzione Ancora auguri da parte mia Spero che abbiate passato un buon Natale Che passerete un buon ultimo dell'anno E niente ragazzi, vi lascio al gameplay del gioco Bella Oh shit, here we go again Worst place in the world Rolling Heights, baller country And I ain't represented Grove Street in five years But the ballers won't give a shit I am a major meeting Hey dickhead, get the hell out of the way We didn't need an ass sick and sweat, man Grove Street Home At least it was before I fucked everything up Where are all the Johns tonight? Stop it, what are you doing? Carl, Brian, stop it Quit it Moms are here Mom, get up to something You picked the wrong house, fool Hey, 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 hey Big Smoke, it's me, Carl Chill, chill CJ Oh my dog, what's up? Ha, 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 ha Hey baby, you okay, man? Nah, man It's my mom's, homie Hey, I don't know why this had to happen But I promise you I'm gonna find out who killed your moms The streets is cold, dog Like it says in the book We are blessed and cursed What fucking book? Same things make us laugh Make us cry But right now we gotta take care of our business Go see your brother at the cemetery Come on, let's bounce You wanna drive? Yeah, that's cool Nice car, Smoke You know me It's not cut Keep the value in it Keep it real I miss you these five years, man They're gonna be real happy to see Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around Carl, hey Good to see you I can't believe she gone, man That's another funeral you ran away from, fool Just like Brian's Hey, she was my mama, too Not for the past five years she wasn't, nigga And where the fuck you think you're going? What? Get out of my face I'm going to see Cesar The hell you are, girl You ain't messing with them S.A.'s You know we beefed her They ain't nothing but a bunch of low-like Look, I love women What the fuck are you? At least I got princes Oh, and I guess that makes you an upstanding American Carl, tell him Carl, don't tell me shit, bitch As long as he treat her right Disrespect you And he dead How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours Fuck you, sweet Oh, shit Fucking asshole Here we go again This shit's real fucked up Everything What you mean? What, apart from your mother being dead? Things are going real bad Here, let me show you running, man Tony's buried over there Little devil over there Big devil over there Man, it's just crazy Everybody blasts on food first Then ask questions second Ballers, drive by Incoming Oh, motherfucker My car We gotta get back to the hood, man It's too crazy around here Grab a bike and pedal Either you ain't forgotten that Follow my lead Take your back or something, huh, CJ? Yeah Things is changing while I'm here CJ, watch your back around here, man How I get so bad? I thought this was family's turf Yeah, it's Temple Drive family We don't roll with them no more Waiter, buddy! Boom Oh! Oh! Ow! Who's this going to leave him? Ow! Oh, boy Is that still an receiver? I'm gonna bella. Move it, C.J. Shit! Abolish cars onto us! Split up! Keep up, motherfucker! You think this is a beretta? e You just a liability CJ Why you bother coming back Straight back into the game right dog Wasn't this bad before you left east coast got you all thin down home You walk on fire What the move is CJ we're embarrassing this nigga I Yeah Still better not do it I Mess with girl I Got with them motherfuckers doh Showed them niggas who's gangsta Ryder niggas So when you leaving Carl? I ain't sure Thought I might stay Things is fucked up Well the last thing we need is your help Ah man I won't let you down I swear Hey we gonna call some hood rats And chill the hell out You want some? I got a whole lot going on I'm tired I'll catch y'all later Hey yo Just drop in We all hanging out Gia And get yourself some colors fool And a haircut It's embarrassing to be seen with you